Við erum svolítið að tala hvað við Íslendingar erum steikt og rugluð og ég vil meina að það megi allt rekja til vísnana og kvæðana sem eru sungin fyrir okkur þegar við erum börn. Það hljómar allt eðlilega ef það sungið en svo rýnir maður í textana og þá sér maður að sumt algjörlega sturlað. Bíum, bíum, bambaló, bambaló og dilli, dilli, dó. Vini mínum vakka ég í ró, en úti býður andlit á glugga. Hvaða barn að fara að sofna eftir að fengja að heyra þessa vísu? Góða nótt, elskan mín, en það ókunnugur maður hérna á rúðunni sem ætlar að stara á því á meðan þú sefur. Og krakkinn bara, læstu hurðinni, mamma! Sturlast úr hræðslu, það að glíma einhverja alvarlega áfallast reytur röskun. Og hvað í fjandanum bambaló? Þú veist, það kynsjúkdómur? Eru menn að fara að fara til læknisins bara, svíður svo þér í pissa, veistu hvað þetta Já, kalli minn, þú ert með bambaló. Og hvað á ég að gera? Þú eru að taka 50 mg af dilli, dilli, dó, annars frásnar ekki við bambaló.